Dumelang momamedi, o ipolaisetsang bodutu arabeke. Mamela lenaneo la mathimolodi, mantja ho isa Labohlano bekeng, ho reng ya borobong, ho fihlela ho reng ya 12. O tla fumana tse ka reng tsena. Nna ke rata motho a ka mpha tjhelete fela mama. Zaman. Nna ke rata ho bua nako thuso. Ke go bua Hela manta ho isa Labohlano bekeng, o se fetwe le nna Tholwana Moletsane. Lesedi FM, tshebeletso e kgolo, Makgulong A Matala. Wa tseba ka jeno ke tlo bua ka taba kena hore bophelong ba hao jolo ka o kena selemong sena o ngola exam ya hao o sa ngole exam ya batho ba bang jolo ka o kene selemong sena o so ile wa lekola peo ye o e jalang o so tseba o jala peo e jwang ke o kopa o so tseba hore o lokela o tsama le bomang ka jeno molaetsa ko fangona le nnanong la Makgulong A Matala ho Lesedi FM ke molaetsa o reng o ske wa tsama le batho ba sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o seke wa tsama le batho kapa wa chomana le batho wa ba le metswalle e sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o seke wa tsama le motho ya sa hlompheng moedi. Hona le motho mong ya botsang hona jwale ke shebile mona horna jwale ntate mtao moedi king boundary o ske wa tsama le motho ya sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao ha o ka tsama le motho ya jwalo ya sa hlompheng moedi ya sa tsebe mo a tlameileng hore a felle teng ha ina le wena ka pa tsamalo o tsebe o mathateng o bona motho ya sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao e re tle ke mabenkeleng jwale ke tse o tla kena tabeng ena e re ha ke lata ntate maine e be re matha ka yona wa tseba ha o ka ba le motswalle ya sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o tsietsing e kgolo o tsietsing e tshabehang ha o ka ba le motswalle wa ba le mohlankana wa ba le kharebe e sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o tsebe hore o tsietseng e re ke mabenkeleng ke tso tla kena tabeng ena mona ro fa motheo wa bophelo ha re bapale le wena ro fa motheo wa bophelo khotso motho ya sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao tla o kenya tsietsing le wena ka buena motho ya jwalwa ke ka o hlompha o tla o sotla emotionally o tla o sotla maikutlong hobane ha hlomphe moedi wa bophelo ba hao bo modimo o fileng bona o tla o sotla maikutlong le moyeng ske wa tsama le motho a jwalo ke a o kopa motho ya jwalo le physically banna ba neng ke bua tshwa ke etsang ke tla kena tsietsing o tla o sotla hobane ha hlomphe moedi yena o tshela moedi wa bophelo ba hao o tla o trapa o tla o raha o tla o roaka o tla o tsudisa pela batho hobane ha hlomphe moedi motho ya sa hlomphe moedi wa bophelo ba hao o sotlana le moya wa hao o sotlana le maikutlo a hao le ngwana ha sa hlomphe moedi o beileng lapeng la hao a tshela moedi what hey man
wa o hlompholla wa o tlontlolla phela batho le o rwa ka o rwa ka ba hona jwale o ka mereng walla jwalo ka ke bua le wena o liswa ke ngwana o motswetseng ngwana wa mpa ya hao ngwana wa mmala hao o alla hona jwale hobane ngwana ona o tshela moedi hona jwale bophelo bo bophelang lapeng la hao a se bona hobane moratuwa enwa wa hao baby enwa yo phelang le yena love enwa yo phela o tshetse moedi wa bophelo me ha sa le mono ha sa le maemong a jwalo ha sa hlompha moedi wa bophelo ba o rwa ka fela o bitsa le ka tlapa fela le hara batho o bitsulla fela o a utsudisa hara batho wa utsudisa hobane ha hlomphe moedi wa bophelo ba hao o ske wa ratana le moshimane ya jwalo o ske wa ratana le ngwanana ya jwalo hey wena hey o ske wa ratana le motho ya sa hlomphe moedi wa bophelo ba hao o ske wa jola le motho ya sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o tla o tlontlolla o tla o tlontlolla o tla o tsudisa o tla o tsudisa o tla o sia o le tjena o le shaleng hobane ha hlomphe moedi wa bophelo ba hao tla o sia o le shaleng ke a o jwetsa o tla o sebedisa fela o tla o sebedisa fela hey e ba tjena wena se wa tsama le motho a sa hlomphe moedi wa bophelo le ha o fere o tla mutlwa le ha o fere hafe ye moshimane o ske wa tsamaya le ngwanana ya sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o tla utlwisa bohloko moshimane wa ka o tla o draina emotionally o tla dula o lla jwalo ka katse o tla lla jwalo ka katse moshimane kila utlwa katse lla bosiwi e tena yo tsosa o robetse o tla lla jwalo ka yona are tloe o lla maikutlong o twetwetsa maikutlong hobane o tsama le motho ya sa hlompheng moedi wa bophelo bona ba hao o etsisa le dintho tseo sa tlamehang ho di etsa o etsisa le dintho tseo no sa di etse motho ya sa hlomphe moedi wa bophelo o ntsha le kerekeng ya bontatao le bommao o hloisa le kereke o rohaka le kereke yeo e tsamayang o rohaka le modimo yeo mo rapelang hobane ha hlomphe moedi wa bophelo ba hao oh Jesus ai o ske wa tsama le motho ya sa hlomphe hey o ska motho ya jwalo ebile ke motho ya negative ke motho ya dulang a le negative o ska tsama le motho a jwalo o tshwana ere ke kwale o tlo mamele hantle o kile wa fumana lengolo le reng until further notice bukore motho ya jwalo o tshwana le motho ya ngolang lengolo le jwalo motho ya ngollang jwalo e lo ro tsietsing o bothateng o ka hara tsietse o etsa rudule o sa tsebe taba tsa hao lengolo le jwalo le negative ha o tsama le motho ya jwalo bo until further notice a se motswalle motho yo a se motswalle o kotsi o ska bo tsama le bo until further notice tla tswa kotsi wena ke tlola tamara maina ha ke etsa tje worship house jwale mona re ao aha mo mabedi re ao betla re betla bokamoso ba ha
motho e motle hlokomela motho ya jwalo mo hlokomele motho eno o kotsi motho eno ha o thotse lengolo le reng ho fihlela re ha ba o jwetse le hore na nneng o le tsietsing o hloka seitse motho a ngollang lengolo le jwalo ha o fe tlhompho o sia hara le fifi o ba le fifing le o sa le tsebeng le letsholetso o ska bo tsama le batho ba o siang ba o kenyang mafifing a matshomatso batho ba jwalo ba kotsi haholo ntumelle ke mabenkele Hela momamedi o ipolaisetsang bodutu a rabeke mamela lenaneo la mathimolodi mantja ho isa la bohlano bekeng ho renya borobong ho fihlela ho renya leshome le metso mmedi o tla fumana tse ka reng tsena nna ke rata motho a ka ampha tjhelete fela no nna ke rata ho bua nako thuso ke Hela manta ho isa la bohlano bekeng o se fetwe le nna tholwana moletsane ke lokela o lata ntate moruti maine re tsebo tlanka leeto lena mmoho le yena le ngwana hao o moruti hore ska tsama le metswalle e tshela moedi hobane ha ba tshela moedi ona wa hae a ka kena le mo a sa tlamehang o kena teng a ka iphumana a le tronkong hona le bana hona jwale ba kwalletsweng hobane ba ile ba dumella le hore metswalle ya bona le batho ba neng ba tsamaya le bona ba tshele moedi wa bophelo ba bona hona le mme ka jeno ha sana motse ha sana lelapa hobane o ile a dumella metswalle ya hae e tshele moedi hona le ntate ka jeno ha sana lelapa ha sana motse o ile a dumella hobane metswalle e tshelang moedi wa bophelo ba hae e mong ka jeno o jwe koloi e mong ka jeno o jwe kwa hana koloi a ntse a sebetsa a hloleha hobane o la tsamaya le batho a kena dinthong tse etsang hore bophelo ba hae bo hloke moedi batho ha batho ba se ba sa bone moedi ha ba hlomphe le batho ha ba se ba sa bone moedi ha ba hlomphe le batho ha ba hlomphe ba tshela le moedi eo ba sa tlamehang ho e tshela momamedi a ke bui hampe ke bua mona ka boikokobetso ha so sa hlomphe motho ha o no bona la motho a phela le kara sebaka seo e seng sona ha o no bona bana ha o hlomphe le moedi wa motho yenwa o ske wa tsama le motho motswalle kapa cherry e sa hlompheng moedi wa bophelo ba hao o ske wa tsama le boyfriend ye sa hlompheng moedi wa bophelo ba boyfriend ya o rwakang or ke boyfriend ya tlatswang meno ka ditlhapa ya tlatswang leleme ka ditlhapa wena o re ke mohlankana o re ke kgarebe ya na le brush ba meno ba ditlhapa ya tlatswang leleme ka ditlhapa wa bapala wena ha ona mo ya nteng ka bophelo ke a o jwetsa ha ona mo ya nteng ka bophelo ha ona mo ya nteng ka bophelo ntshwarela ke tshojwana ha o sa hlomphe meedi ya bophelo ba hao o dumella batho ba kene moeding wa bophelo ba hao tsa mo botsa Russia le Ukraine hore ha ba bua ka meedi ba be ba ilwanele meedi ya hore yena le nna ke batla ho ba safe mona le nna ke batla meeding wa ka ke be safe ba ba ntshe monna ntho tsa di nuclear monna re bone difofane tse tshosang tsa ntwa bohlokwa ba moedi e raole tjena ke la tentate moruti maine
ke tla molata ka figile molomo o kuphumula Dr. Maine ke tla ho wena Ntate Armara Amai yo hey Maine what's up Ntate Motaung oh hey ke a tseba o sa phamisa pina ena yes hallelujah empa ke utlwa ka mo kuela mollo ka teng ho be Maine ho acha tsamaya le batho ba hlomphang metsi hai Maine ka wena hlompha metsi Ntate Motaung ka jeno lena ha se lenane go fela le re ala metheo ya bophelo empa ka jeno lena re tshwana le referi e reng ho wena o hlokomele o seka wa ba ka motswetseng kapa wa ba offside Ntate Motaung o sena ka jeno lena o na le ditaba tse o ileng wa di ala hallelujah mona mo re buang ka hore ska ba tsamaya le batho hallelujah ba sa hlomphe metsi Maine Ntate Motaung ba teng batho ba sa hlomphe metsi amen ba teng batho ba sa re letho ka metsi ba teng batho ba nenang metsi ba teng batho ba tlhodisang meedi matlho a bona empa sena ka jeno lena Ntate Motaung ke kopa o ntshwarele ke kena ka ke a betsetsananong lena gobane taba ya meedi e bohlokwa haholo wa tseba ra re lemaditswe keng ke hore re seka wa ela meedi hloko hallelujah ha o ke bona maphelo a rona a senyeile a swahlamana ke hoba ha re ele meedi hloko ke bua sentjena metheo ya rona ya bophelo e ntse ritsa ka lebaka la hoba ha re ele meedi hloko ba ba Ntate Motaung marako a rona a bophelo a sa qadile ho peperana hallelujah ha re ele meedi hloko Ntate Motaung ho na le lebaka hobane o tshwanetse o be le moedi bophelong ba hao hallelujah ntle ya go be le moedi wa lemala Nana o lena ka jeno lena ke kopa o ntumelle ke hlothe sefala tsamaya ke se lahlele serapeng sa diphoofolo oh yes ke mona ne o lena le leng teng mme ke kopa re shebe phoofolo e le nngwe fela a ke tsebe hore na re serapeng se seng Ntate Motaung sa diphoofolo e ka nna ba re mametse Botswana re serapeng sona seo sa diphoofolo e ka nna ba re Kenya Ntate Motaung re serapeng sa diphoofolo Kenya re serapeng sa diphoofolo gona kwano South Africa a ke tsebe na re odimo kwana kapa rota a ke re shebe phoofolo e bitswang tau phoofolo ena bitswang tau Ntate Motaung e tseba moedi tau ha e na le madinyane a yona haholo ana matona a tshwanetse a tswe motse jwale ha a tswe motse a tshwanetse a ye hole le ntate ona hore a tle a tsebe ho fumana moedi wa ona jwale ho na le nthonyana e makamakatsang tjena wa fumana yona tau ena e tona ehlile e sa sedika dikwe potolowa wa nagana e a soma ha e sono tsemetsatsing leo kakata ho na le ntho e ntseng e sia motshetsho wa yona tsama e sia motshetsho wa yona mohlomong ka etsang kilomitara tse pedi ho ya ho tse tharo ntse sia motshetsho wa yona hallelujah Ntate Motaung motshetsho wa yona ke moedi ene Ntate Motaung ntho ke ratang ke hore mosesona wa yona hallelujah o sebetsa hore ha tau ye nngwe ka ya fofonela yes e utlwa hore ho na le monga sebaka o teng mona jwale Ntate Motaung momagadi ke kopa o utlwe mo lenaneo lena le yang teng tsamaya Maine hle tau ena e phela ka hara moedi wa yona hallelujah mme ha hona e dumelletsweng ho tshela moedi dipehelo di pedi fela ha o tshela moedi yes pehelo ya pele ke ena o lebelle ntwa
ya ya o qetela ke eba o lebelle lefu maina ha o ka wa sela moedi ke ta ho ntate Motau o tla fumana ha tau ye mo tshwanetse hore tsene moedi ya fofonela ha ka ya utlwa sese ntate Motau e ema pele nahane hore na qetweng ka nna ketse yes o re ne tse ding tse bitswang bomahlansane bua maina e kene mo ne kopane le tau ye jimme tau ye nkile ditshepe tau ye seba didambele ntate o tsebe ha e bapale tau ye seba dipushapo e skaba ya moharula ya mofotole hallelujah sama le batho ba hlompha moedi ntate Motau moedi o etseditse hore boloka moedi o etseditse hore re ske ra tswa kotsi moedi o ba mo hore batho hape ba ske ba nka monyetla ka rona ya hle maina ha o ka dumella batho ba tsele moedi ba tlanka monyetla ka bonolo bo o nang le bona amen ba tlanka monyetla ka bophelo ba hao hallelujah re ka tsela ya ho thusa bana ha o thusa ke wena ya bulang monyako kapa heke kapa keiti ya moedi ke wena ya mmena gore tlhomme wa lekanyetsa empa o sena moedi ntate Motau go ba bohloko re nke ke bue mantswe ana ha o sena moedi o ya hohle mo batho ba batlang o teng ha o sena moedi o etsa dintho tsohle tse batho ba batlang o etsa e ba le moedi re ke re bua le monna ena o tshwantsane ya le ka tlung a mametse lenaneo la Makgulong monna e se ba le moedi ha o sena moedi o tla tsala le thoka le metswalle ya hao ha o sena moedi o tla dula o ya hodimo le hlasusia molekane wa hao ka tlung ha o sena moedi o qetelletse o kene masimong a batho ma metshimo ya hao ba o trape batho matsatsing ana ba o trape fela ba o trapela Christmas pele Paseka e fihla ha o soka ntate Motau ha o sena moedi yes o kgona ho joa lapeng mona ntate Motau ha re ke le bua taba ena bua mai ha o sena moedi o kgona ho dutse lapeng mona ho joa lelapa le ja o kopana le Motau mo konse selelekela sena se tlasa lentswe la rona ke se beile ka thoko ha o sena moedi o kgona ho joa re dutse tafoleng ho joa re dutse tafoleng mme a phehile dijo ka boinehelo hallelujah a tshetse pelo ya hae hore molekane wa hae ya tlotsa wa tseba ntate founu ha e kena ya ditšhomi ga re le hore ke kopa tshwarelo nke ke nke mohala ha timile mohala ga ba jetse hore ke santshane ke eja o a ema o re ra o a bua ba re ho yena re se re le ka ntle o jetsa mme di kwahele di kenye ka micro-oven bona motho a senang moedi na maine ntate Motau ke ntho e nyane empa e hlaba molekane wa hae hlaba pelong ya hae bane o entse matsapa ohle a hore a mo etsetse dijo ka bohlweki le ka lerato empa cell phone e etsa hore monna hae a tlohe dijong ntate Motau ho na le memo yo molekane wa hae a mo etsetsang tsohle a dula le yena mme yena ntate a qeta ho kgutla le mme a tswa lokisa moriri mme ha ba tshwanetse ba dule fatshe fono ya kena yes fono ha e kena o re ntate ke santsane ke ya go nkele ke a tla o ya tswa WhatsApp hana moedi o tshela moedi moedi o teng re tshwanetse re dule re ke re spend quality time yes la moedi yena ya ellela nako motswalle wa hae ha reka o mathela ho yena ya e batla nako yes o tshwanetse go fa yona wa tsamaya o lo e fa bo mama ntate Motau e re ke re bue le bana o se bona re ntshitse selelekela yes ngwana se a sa tshabeng ngwana ya tlola moedi ke mapalesa pelo o hlaba pelo ya ntata le mmae hallelujah ngwana ya tsela moedi hallelujah
ntate Motaung o tlhola ya sekolong o etseditswe moedi o reng eya o tlele thuto a sele moedi o re le bana o ka phaposing ngwana o polokile ai maine butle o sela moedi o re ngwana o dutse dijo ngwana ha dula dijo o di thetefatse ai maine sela moedi ai o re ngwana o masela maphodi ngwana ha ne sena maphodi o majwala o sela moedi haleluya ntate Motaung ha ona ha o sela moedi o lebelle dintho tsena o tshole mala o tlo utlwa bohloko haleluya bophelo ba bo tlo peperana amen diprofobia khaolo ke ra ona o ka phansa selelekela jale re ya papa mala re tsama diprofobia chapter 4 verse 7 eklele ke la se ai ke la se hai ntate Motaung ke dintwane wa motale mona ai le ke la se ka jalo le hona le monna Mapala e tuile o ba ntate Motaung setsemedi ai maine wetsa setsemedi ana le ena ka tlumofumadi ka tsela moedi ntate Motaung a nyamane le ena dilemo tse 25 ka mathale ngwana na le dilemo tse 18 ai maine ka tsela moedi ona le mmea setsemedi ka jalo le ntate Motaung o bolela hore batho ha ba rate ba kene dipaketsa tsa monna le ena setsemedi sena hantle dintho tseo di etsa dikhone o no re o di etsa dikeke tsa shaha o no re o di etsa dikeke tsa bolepepeneneng setsemedi ntate Motaung sena ka jalo lena nako ha e le mona o sesiya selelekela sena ke a tsoga ke taba ya moedi ai maine e ba ke o tlosa lomone ka bua lentsena kgaolong ya bone bukeng ya diprofobia temaneng ya go supa e le sekgao sa ntho tsohle ke bohlale haleluya e le rua bona moreke ka tsohle tseo na le sona ntate Motaung fapa ska ba tsama le batho ba senang moedi a ke batho hore ba senang timing ba senang moedi haleluya na le ba bana ke di clever mpaneng ba sela moedi a kore ke bale mantswe yana a ho diprofobia 4 verse 7 me mantswe yana a re sehlo sa ntho tsohle ke bohlale rua bona o boreke ka tsohle tseo na le tsona haleluya ntate Motaung bohlale bo tlo thusa ho hlompha moedi wa tseba ntate Motaung go hlompha moedi ke tsohle o na le ngwana go lelletsweng Hatu yena ngwana ka emela hole le bashanyana ai wa tseba na re ngwana yo ana no tla etsa moedi hona ntho tse dintse ne ke batla ho di bua wa tseba ai maine hona ntho ne ke batla ho e bua maine ka ba bana hona ntho ne ke batla ho e bua a sela moedi mente te Motaung metswalle ya rona harena meedi ya diela kutlwa ba meedi mo ngare ke thatla ha ona meedi yes ntate Motaung le klepe ke 279 buka ke ya bobedi 279 buka ke ya bobedi ya Samuel kgaolo ke 13 279 re ke ho yona moruti maine ke tsebe ho bona hore na re ho kae 207 ke ho yona 200 ke buka ya Samuele buka ya bobedi ya Samuel re ho yona re chapter 13 ke ho yona ntate Motaung re tsa bala Bibele ka jero lena
ka tsela ye momamedi ya tshwanetseng a e utlwe. Re qala kgaolong ya boraro. Verse 3. E re ke ho yona ntate moruti maine verse 3 ya teng. Ha ke sheba verse 3. E re Ammoni o na na le motswalle lebitso la hae ne le Jonadabe Morashimia ngwana bo Dafita. Jonadabe e ne ile motho ya bohlale haholo. ntate motho ya emisa hona moedi e ne di botse. E re ke tshware mo ntate maine ke re mabenkeleng hanyane fela moruti wa ka ke kopa tshwarelo bashana ba ka ba se ba lokisitse kwano mona ditaba di se di le hantle. Ke kopa fela hore ke tle ke ye mabenkeleng thotsa ka di se di lokile jwale hanyane fela ntate wa ka. Hela momamedi o ipolaisetsang bodutu arabeke mamela lenaneo la mathimolodi mantja ho isa la bohlano bekeng ho renya borobong ho fihlela ho renya leshome le metso e mmedi. O tla fumana tse ka reng tsena. Nna ke rata motho a ka mpha tjhelete fela mama. Nna ke rata ho bua nako thuso. Ke so bua Hela manta ho isa la bohlano bekeng o se fetwe le nna tholwana moletsane. Ha se mo mamedi a ratang wa tshebeletso e kgolo le Sedi FM jwale tsohle tsa ka di se di lokile ne di batla ho itaela ka bua le tsona ka thata moshanetso a bua le tsona kwano mona Malepantsi. E re ha ke feta mono ntate maine qetele mosebetsi wa hao mo Fokeng e motle. Ka ntate Jonadabe bibelere ona le bohlale haholo. Hey. A ke re qale tsemaneng ya pele ke utlwe na bohlale na. Absalome Moratafita o na le kgaitsedi e ntle e bitswang Tamare. Me Amnone Moratafita a morata. Ona le kgaitsedi wa ka kgaitsedi ya. O rata kgaitsedi ya hae. Ona kgaitsedi man. Maine o reng jwale? Amnon. Ja. Ke mana mo bedi ka tenta mo Amnon ya tiele. Amnone a tsieleha a ba kula ka baka la Tamare kgaitsedi ya hae. Ka hobane Amnone a sitwa ho mo etsa letho. Motswalle wa hae ne le Jonadabe Morashimia ngwana bo Dafita. Jonadabe e ne le motho ya bohlale haholo. O telang hakalo ngwana morena ka tsatsi le leng. Ha o ntse ke rata Tamare kgaitsedi ya ka. Ke rata Tamare kgaitsedi ya ngwaneso Absalome. Utlwa sekeleme Jonadabe o reng se kena morung o re robala diphateng tsa o iketse eka o ya kula. Menta tao ha tla o bona e re ho yena ho tle Tamare kgaitsedi ya ka. Me amphele dijo pela mahlo aka ke tle ke tadime me o tadimang e batho ba tshela meedi bana. Maine o reng jwale? Yaba a iketsa ya kulang a iketsisa a robala sekeleme senokwane se kena morung a iketse ka o ya kula.
Hallelujah. Hallelujah. Verse 8. Ka ho tamare aya. Ho amnone khaitsedi ai a mo fihlela robetse a nka hlama a iduba a mo etsetsa maqebe kwane pela mahlo a hae a pheha. Amnone ampa a hana ho ja. How bathong? Maine. Tlisa dijo phapusing e ka hare ke tle ke dije diatleng tsa hao a ko utlwe mothini e ka hare kwana how maine Amnone a mo tshwara tlo khaitsedi yaka o robale le nna hai man hai maine hai maine o reng jwale o seke wa etsa manyala ao ke tla isa kae dihlong tsa ka Amnone a hana verse 14 Ameda hana moedi hana moedi jwale o la tsama le clever yane Jona Dabe a ileng a re iketse ka o ya kula ya ba o tsama le motho ya sa tsebe meedi hallelujah Reaten tate maine 241 ere ke shebe momamedi chapter 2 ke ya ho yona ke ena verse 22 Eliena ona sa hudile haholo ona utlwa tsohle tse tswang ke bara ba hae ho ba Israele bohle le ka moo ba neng ba robala le basadi ka teng ba thehang pela monyako wa tente ya pokano maine kerekeng ha eman ndate ya kitsi jwale wa ntlola jwale ai maine maine hey maine ai
la chipi le malentena ne ke bona nako tse ding tamati ha e hola a e tlama ka terata hore ha e hola e ke kgone ho hola ka hantle ya hodimo ke ne ke re ka ba wa e sotla ha ke o etsa boedwa hore e tsebe ho beha mme ya re thusa re kgona ho bona katleho ntate ka lebitso la Morena Jesu re thusa re hlompheng hobane ha mene di siyo re a le matsa motho ba rona re le matsa seriti re utlwisa ba mekana re utlwisa ba metse ba maloko a rona bohloko bana ba rona ba utlwa bohloko bahadi ba rona ba utlwa bohloko ka lebaka la hobane ha re hlompheng basebetsi mmoho ba utlwa bohloko re thusa ka jeno lena re kgutla re dule moeding re dule ka hara moedi Hallelujah. Jesu re a leboha. Amen. Ke le bontate moruti maine modimo o etse hantle jwalo no lata bibele hole maine mo mamedi le nane o lena o ka le reka o a khona o le reka o dilo ntse o mametse ke tla o fa dinomoro mo o tlang o letsetsa teng o reke le nane o lena la Makgulong A Matala le o fang bophelo le o fang motheo wa bophelo moedi o ske wa tsama le batho ba sina moedi o ske wa tsama le metswalle e sa hlompheng meedi ya bophelo ba hao le moedi wa lelapa la hao motho a tloile lelapa la hao hampe e be ka ke ha hae mono o ske wa tsama le batho ba jwalo hobane rona re bua ka Mzansi re yena o sa nkenne pokothong yena o sa ntwaitse hampinwa o sa kene pokothong o sa tshitse moedi ha o qala hore o sa kene pokothong o sa o twaitse hampe o sa tshitse moedi wa bophelo ba hao ske wa tsama le yena o ske wa molava o ska mo fa love ska morata ska wa tsama le o kotsi motho eo moedi ha se a hloka moedi mo mamedisala hantle modimo o etsa hantle kana go tsohle ntate moruti ntlatse mo tenga ka molaetsa wa letsatsi lena khotso Mamedi wa Lesedi FM re lebohela tshehetso ya hao o ya ka dipolopolo tsa ha jwale re eme ho dimilione tse 4.81 re ba hemisi re ba fe monyetla halala Lesedi FM halala Lesedi FM hey Lesedi FM Lesedi ke re shapa fe Lesedi ke halala ya bo halala